seumayang berjamaah di airport, kebetulan di saf depan na ruang yang kosong. Sedangkan tanyoe hadir di tempat yang paling belakang, yang dekat dengan eskalator yang mendatar. Lheueh watée gata meuteupeu di saf phon kosong, taék keu eskalator nyan tiga langkah, langsung teuba bak saf phon nyan. Ureuëng nyang ék eskalator teuba bak saf phon, peue seumayang bateue atau hana? Nyang bateue gerak. Nyoe tanyoe hana meugerak kan? Ureuëng berjalan nyang meugerak. Tanyoe kalon seumayang, talangkah saboh langkah keunan, keu ka teudong ateueh nyan. Jimé teuk keudeh ukeue untuk tadong bak saf nyang kosong. Nyang peurtanyaan, dimé nyan na bateue seumayang geutanyoe? Hideh bergerak, kon eskalator, ulôn seumayang bergerak, geukait dengan amdan. Lhée goe lom. Nyoe lhée goe? Nah, mudah-mudahan jeuet. Nyoe beuet, soe teupeu ureuëng.